Amagama ngobani? Faith Nyoni. Faith Nyoni lawe? Sizwa ke into lockdown le uhamba njani? Into le thina yasidida kakhulu ngoba silokungazwisisi silokungaqedisisi ngayo ngoba i-lockdown singahlala phansi government ayisincedisi. Thina singabomama abasisebenzayo we are single parents and siphila ethareni. Siphila sithengisa ukuze siphilise imuli zethu. But bona all of a sudden uyazwa kuphonga kuthiwa kule lockdown and somele sihlale ezindlini. Thina i-government ayisincedisi ngalutho ngokuhlala ezindlini. Thina siphila ethareni sisebenza ukuthi khonokho esikutholayo it's hand to mouth. Siphilisa abantu bethu. The moment kuthiwa sihlale phansi akusela lutho esilitholayo. Somele sihlale phansi. Kodwa sela income. Kodwa khona apha esisebenzela khona kuyabe kumele ukuthi sibhadala 11 years akuvunyelwa bond. Ngebhondo akubhadala inkalakahla. So lapha ngezindlela yabhadala imali ncedisa uhulumende labo city council. Sibhadala ku city council $11. So nxa sokuyavala ngo3 kufanele ukuthi wenzanga lutho kodwa ukuthi ubhadale futhi khona. Uyabona kathi sithi isikhathi bani? Emini kunje. Khona sivele market. Yeah. Siyathi siqeda ukubopha So it's only 4 hours. Ngiyabe ngithengisele bani in 4 hours wathenga wa. Ngathola lami imali ukuthi ngithela abantwana impuphu lesitshebo sensendlini lesinga. So lapha ke manje ke lina ngomkhohlane lo ukhona yini seke labona umuntu ogulayo? Thina sikaze simbone. Njalo asimazi lokuthi ubonakala njani lokuthiwa uyagula. Siyezwa nje ngakho kuma news kodwa thina ngawethu amehla sikaze simbone umuntu ogula. Khona phe njube tugcwele kabi icorona la etwala i-hotspot lapha emalokishini. Yes, sizobe mention thina pata sisake simbona umuntu obulawo. Singazibona abatshona behamba thina ndi ukuthi sitshona sisezitendini zethu sisebenza but asizaki amfuni uqamba amanga ngani gada amabhasini lapha kunjani akuminyanwa yini nje kakhulu yikho sokumangala kuthiwa i-social distance yangikhona kodwa thina siyaqhitshwa size sifakele isitendini ebhasini zezuko lezi ibhasi zenezezezuko lamabhasi angikhona futhi kawakwani ngoba amabhasi angikhona simelele i1 esuka emalokitshini silokho siselayinini khona apha kuthiwa sivale ngo3 endlini safika ngo8 silokho silinda amabhasi njani ikhefi ngechawo 6 lizothini akula ngenye indlela la amapholisa amele bekwazi ngoba kula bhasi angisebakhipha le eminye imithombo thina sesihamba ngenyawo sometimes sesibalekela ukuthi siyachaya ngamapholisa singatholakala silokho sethawini ungatholakala ubhati emshoveni ongasoyezuko amapholisa akwenza la amapholisa abopha umchova bomdla bophela abantu wonke umuntu ukuthi siyefayinda 500 siyabe singelayo leyo mali so somele la ningena choice eligada ke zuko lezi somele sigadeni lo kodwa manje ke lo mkhuhlane uzawunampura khona apho phela vele lapha kula za social distance akula la kuthiwa kuyavikeleka la akula into esivikelelayo la lapha sidinga ngoba lokuhlaliswa endlini kwangikhona akusoze kusincede ngoba la nxa sisestendi esidrobheni kwangikhona akula social distance konke khonokho kuyabe kukhulunywa ama-measures ukuthi siwathathe ba-emphasize siyawathatha sisezitendini khonapho kodwa abona ngokwaba amabhasi enilakazuthi esiwagadayo akusela sanitizer sesesithola wethu ama-sanitizer sizifafaza thina ngoba emabhasini kazuthi akusela sanitizer hayi siyabonga baba hayi sibonile